Föngum á Íslandi fjölgar stöðugt og tæplega helmingur þeirra hefur áður setið í fangelsi. Endurhæfingu í örgisfangelsum er mjög ábúta vant að mati sérfræðinga og fangarna sjálfa. Íslenskur hjókunarfræðingur sem starfað hefur á Gaza síðustu 6 vikur segist ekki hafa hitt neitt sem ekki hafi mist ættingja, börn eða makka. Hún segir stöðu íbúið hörmulega. Sex hafa látist í fjórum umferðarslýsum það sem afir januar. Barnaslýs í umferðinni á einum mánuði hafa Langt um fleiri börn upp að 14 ára aldri fá þunglindislíf hér enn í öðrum norranum ríkjum. Sérfæðingur í heimilisleikningum tilur að slæmar vennjur lækna við livjávísanir geti verið hluti af skýringunni. Fulleriðing bandarísks efnafræðings um að besta teið sem hefur auknaf salti hefur valdið uppnámi hjá breskum teitrikjumönnum við reynum blönduna í fjartatímanum. Hvort kvöld. Laung vist í fangelsinu á Littlarhraunni brýtur fólk nýður. Þetta segir profesori Afbrótafræði. Fangar segja að engin alvöru endurhæfinga eða sér stað í fangelsinu. Fangelsið á Littlarhraunni er stærsta fangelsi landsins en þart velja tæmlega 90 fangar. Í dveimur skýslum sem kom út í desember voru gerðar alvarlegar atvarsendir við aðstæðir í fangelsinu. Í frettaskýninga þættinum kveik í kvöld verður fjallaðum Littlarhraun og fangelsismál á Ís Föngum og Íslandi hefur fjölkað undan farin ár og næstum helmingur þeirra hefur áður verið í fangelsi. Kostnaður samfélagsins vegna þeirra sem fá refsidóma er á bylnu 9-11 miljardar króna ári og því til mikils að vinnað endur hafa fólk í fangelsum. Serfraðingur segir að þar vandi hins vegar tölvert upp á. Laung vist á, á, á litlarreyni ja, til einhverja ára, þetta er bara nýður brótandi. Þetta er ekki eitthvað, eitthvað umhverfið sem leit fyrir að fá svona trú á lífið eða, eða, eða þetta er svona mannvirvingar leysið sem, sem orð, orðið komast. Þetta er svo absúlt koncept að taka mann sem er, er samfélaginu og sjálfsveitli skada og ama, að taka hann úr umferð og bara til þess hvers að skilunum sér nákvæmlega saman stað og tókst hann úr. Það er engin endurheng sem áser staðin inni, þú veist. Menn koma bara hérna og, og bara hanga hérna og afplána sin dóm og koma svo bara óbreytti menn aftur út í þjófl að við gera bara það sama. Nánar verður fjallað um fángelsesmál í kveik sem er á dagskra á klukkan 20.05 í kvöld. Íslenskur skurðhjóknarfræðingur sem er nýkominn til baka eftir störfa á skurðild á gasa segir algengustu áverka almenna borgar að þar að missa hand eða fótlegi bruna sár sem þegar stóran hluta líkamanns og beinbrott. Elin Jakobín og Ottsdóttir skurðhjóknarfræðingur Hefur síðanum miðjan desember starfað á Júrópían gasaspítalanum í Rafa í söður hlutanum með skurðurleikningateimi Alþjóðaráls Rauðakrósins. Hann er einn fara á spítala á gasa sem enn er starfraktur. Sko algengustu áverkarnir sem við vorum að sjá eru uh, beinbrot að sjálfsöðu og svo er sko, mikið meiri hluti þegar sem kemur inn þeir missa uh, fótleg eða handleg Mjög miklu brunar líka, brunar sem að geta þakkið meiri hlutan af, af líkamannum. Þannig að það eru svona mestu áverkarnir sem við erum að sjá. Elin hefur áður starfað á vögun um rauða krossins á átakasvæðum svo sem í Afganistan, Sýrlandi og Jemen. Hún segir stuðu almennra borgara á gasa vera hörmulega. Til dæmisinn á spítalunni þar sem ég var að vinna, spítalalóðin er fulla fólki, það eru mörg þúsund mann sem eru á lóðinni sem hafa komið sér þarf fyrir í þeirri vonum að hafa meira öryggi. Allir sjúgráhúsgangar eru fullir af fólki sem að bara reynlega býrðar af því það, þetta er fólk sem hefur mist sín heimili og það hefur svo sem ekki neitt og það hefur engan stað að fara þannig að ástandi er vægar sagt hörmulegt. Og hvað er þér efsti huga núna þegar þú ert komin heim eftir sex vekna, 12 vinnu og gasa? Mm. Það er bara þetta ástand sem er svo erfitt að sjá fyrir hvað tekur við fyrir þá sem að búa á gasa. Allir sem að við bæðisjóklingar og samstagsfólk sem við vorum að vinna með, allir gáttu sagt frá því að þeir hefðu mist ættingja. Bönn eða maka eða kannski 10-15 manns úr einni fjölskyldu hefðu farist. Uttrygginsáþara Svíþjóðar greinti frá því síðdeis að ákveði hefði verið að frista greiðslur til flottamanna að stóða saminuði þjóðana í Palestínu. Svíjar farið því sömulegið og yfirvöldi Finnlandi og Hérúlandi. Katrín Jakobsdóttir fósettinsáþara tilur að Uttrygginsáþara hefði fyrst áttaræða við Uttryggismálanemndaltingis áður en ákvöðun var tekin að frista framlug Íslands. Utan ríkisráð þeirra lísti því yfirum helgin að Ísland hefði ákveða fresta greiðslum til palestínu frótamanna aðstóðar saminuðu þjóðuna. Eftir að tólv starfsmenn samtakana voru sagaður um aðvildað árásum Hamas á Ísrael í oktober á síðasta ári. Ráð þeirra segi mikið vart að þessar ásakanir verði rannsakaðar og skoða verði yfirlýsingu hans í þýljósi. Þannig að svona, þessi yfirlýsingu mínum að við viljum fá skýringar. Uh, Horfið þá til þess hvena við skilum því framlæg sem átti af okkar halvu að, að koma til stofnunarinnar á fyrst ástjónungi og það er alls ekki útlokað að af því verði uh, enda muni svona þetta samtal og þessi skoðun uh, sína fram á það að það hafi verið gripi til allra nöðsynleira ráðstáðuna sem að er auðvitað algjört grundvallar atrið þegar við erum að fara með OPPR-4 þá verður það að fara til þeirra verkefni sem sem um hefur verið samið. Þingmenn stjórnaranstöðunar hafa gaggrind þessa ákvörðun og líka þingmenn stjórnarflokkana sem telja ráð þegar hefði átt að ræða máli fyrst við utaríkismálanemnd alþingis. Þingmenn auðvitað er sjálfsagt að ræða máli við, við utaríkismálanemnd og endanum verða þingi sem hefur sjálfur sér úrslita valdum þessa hluti til dæmis í gegnum, um, gegnum fjarlaganemnd. En mér finnst það nú bara að vera mikill ábæra hluti fyrir mig að að bregðast ekki við þegar svona alvarlega rásaganir koma fram og, og næra svona góður meirhlutti og yfirgnafandi meirhlutti allra framlagsríkja uh, ákveð að bregðast við. Að það var ekki þín skoðan að þú hefði þurft að fara með þetta mál til nefndarinnar áður en þú tókst þessa ákverðin eða sendir út þessa yfirlýsingu? Það er ekki þannig að um helgina hefðu við sendt fjármunni ef við, hérna, þessi yflýsingi hefðu ekki verið gefið. Það er bara eitthvað minnskilíngur. Útaríkisræðar tók sína ákvörðun og vildi óskæfti skýringum og hann hefði gert grein fyrir henni í ríkistjóðin. Hinn hefði gert grein fyrir henni í útaríkismálunend alþengis líka sem er líka mjög mikið vekt og eins og við höfum bett á það að það hefði verið æskilegt að ræða þetta á um þe E, nei, þessi ákvörðun var bara tekin um helginna uh, af auðverkingsræðra, þetta heirir auðvitað undir hann og, hérna, og var svo tekin til umræðiríkistjóðunna. Þrýr Hamasliðar voru drefnir í aðgerð Ísælsmanna og sjúkrahúsi Jénin á Vesturbakkanum í morgun. Hermennir dylbyggur sig sem lækna eða almenna borgara að Sögn Ísælshess var eitthverja háttsettur í hreyfingunni á Vesturbakkanum og flytti meðal annars vopn sem voru notuð í hriðverka á Rós Hamas á Ísæl þann 7. Oktober. Þeir segja að sjúkrahúsið hafi verið skjól fyrir Hamasliða til að skipulegja árásir. Hamas segi liðsmenn sína hafi verið píslarvætti í aðgerð sem einnkendist af hegulsætti. Um 370 parlistýrumenn hafa fallið á vesturbakkanum frá því að stríðið á gasahófst. عمليه الدخول الهمجي داخل القسم والاعتداء على الممرضه الموجوده في القسم يعني هذا ايضا مثبت لدينا ومسجل بالفيديوهات ولدينا ايضا السجل الطبي للشهيد الذي احد الشهداء الذين تم اغتيالهم اليوم وهو منوم في المستشفى منذ فتره ويعالج في هذا القسم وهو منوم داخل المستشفى ومثبت لدينا ليس كما ادعى الاحتلال Upphafa ársins hefur einnkenst af náttúruhamförum og slísum. Aldrei hafa jafnmarkir látist í umferðaslísum á einu mánuði og nú í januar. N1 bánaslísið í umferðinni varði í gerðkvöld þegar Jeppi og Dráttarvíl rákust saman á Suðlandsvegi. Snjókuma eða jæljagangur var á slístað en tildrög eru til rannsoknar hjá lauruglu. Núna þegar þessum fyrsta mánuði ársins er N og lokið hafa þegar sex látist í umferðinni. Hjón letust í umfyrðarslýsi á Grindavíkurvegi 5. januar. Tveir erlendir ferðamenn letust í umfyrðarslýsi á Þjóðveginum við Skaftafell 12. januar. Einn lest í slýsi á Vesturlandsvegi skannt frá Gatnamótum við Kvalfjörðaveg 17. januar. Og einn í umfyrðarslýsi á Suðurlandsvegi við Sólheimu og Gullnæri pétur segi kvöld 29. januar. Þetta er jafnmarkir og léttust allt árið 2019. Sakant tölum frá samkvöngustofu hafa aldrei jafnmarkir látið lífið í umferðinni á einum mánuði. Þá varð bánastlis þegar maður fjallofan í sprungu í Grindavík þann 10. januar. Við þetta bætist svo eidilegging vegna náttúruhamfarina í bænum. Þegar svo alvarleg áfullt innja yfir getur verið mikilvægt að fá aðstóð við að vinna úr þeim. Sumum reynist best að leita til sinna fjölskyldu og vinna og ættinga og til þeirra sem að þau treysta og þekka best. Við hjá raugkvæmstunum til dæmis höfum benn fólki á það að það getur haft samtug hjálp á símum 17-17. Að minnstakosti þarf það að vera þannig að fólk viti hvert það getur leita og viti það líka að það er eitthvað starf hjálpa að fá. Það sé þó ekki alltaf nöðsynlegt að leita til fag aðilega því öll getur við stutt við náungan þegar Að vera til staðar og lappa með fólki og vera með hlýja nærveru, hlusta kannski meira heldur en um að tala. Aldrei fyrir hefur þyrlisveit landhelgis gæslu nærverið kölluð jafn oft út og í fyrra eða yfir 300 skipti. Sjókraflutningar skýra stóran hluta af aukningunni. Flugdelt gæslunar annaðist 314 útköll í fyrra þar af þyrlisveitin 303 svar sinnum. Rúmlega helmyggur útkalla voru vegna sjúkraflutninga á landi eða á sjó, eða í 161 skipti og í leit og björgun. 183 sjúklingar voru sóttir og flest útkallin komið frá Suðurlandi. Útkallin hefur fjölgað statustöðugt frá 2014 samliða fleiri ferðamönnum. Í fyrra höfðu jarðhraðringarnar á Reykjaneskaga mikil áhrif. Við erum með sveigurum til þess að mæta þessum fjölda og síðastu árum að þá höfum við náða að fjölga áhöfnum, náða að auka björgunaketuna og samlega því þá þurfum við ákveðin flútímafjölda og höfum leiðir einhverju sveigurum. Þannig að, að svo aukning sem við höfum farið í á síðastu árum skilar þessu sveigurumi þannig að við getum uh, með góðu móti sinn þessum fjölda og, og, og far Reglubundin æfing fór fram í dag en þurrl og áhafnitnar eru sex og er Björguna getan séri lagi úti á sjó orðin meiri. Þá er það sjókraflug á landi sem er veiga mest í þátturinn í því sem við erum að gera en ég raun og orði við, bara getan, miðast við það að geta sýtt útköllum sem eru farinn djúft á hafu til þess að geta sýtt uh, sjóminnum sem... Tekið var á lofti dæmigerðum vetrarhæm. Og þá er þurrlan komin út úr skílinu og býður þess að setja spaðana í ganga, en hvert eru það að fara? Við stefnum á aðeinguðsöður í hvarsáruinni og þú ættum að vera svona einn og hóla tíma. Einn og hóla tíma, segir hann. Gáðu eitthvað vel. Takk fyrir. Ávísanir lækna á þunglindislif til barna upp að 14 ára aldri eru markfaldt fleiri á hver þúsund börn hér úr landi en í öðrum norrænum ríkjum. Þeim hefur fjölgat hratt á undanförnum fjórum árum. Þetta er svona sérhaflið sem eru notið við þunglindu uppanlega og svo við kvíða líka. Ja. Oftast fara þessi sjúkdóma saman. Jóhann Ágúst sem um ára beil var formað að samtaka Norratna heimilinsleikna byrti tölur um ávísanera þunglindisleif á Íslandi áleiknandögum fyrir í mánuðinum. Fæstar ávísanera þunglindisleif á hver þúsund börn eru við í Nóriði, því næst Amörgus og Finnlandi og Svíþjóð. Ísland gnaifir hér yfir nágrannaríkin. En Nei og allavega er þetta nýtt fyrirbæri varðandi börn og þá fær maður velta fyrir sér hvort að börnum á Íslandi líðum mun í verð heldurna á öðrum löndum eða hvort að þið er eins og segir í erlunduski íslónum að sér slæmar ávísuna venjulegna. Því fyrir fjari að ávísaninn á þunglindislið séu eina sviði þar sem Íslandingar tróna á toppnum í norðanum samabörði. Nefnum á lifið bröst sviða og bakflæði róandi lif og svepplif Örvandi gæði lif og lif við Rís vandamálum. Jóhann Ágúst segir að margar skýringar geti verið að fjölda lifi ávísana á Íslandi. Einn geti verið svo að leysa eigi allan vanda með lifiðum. Og að læknaðir látu undan þrýstingi. Ja, það sé ekki eins mikið aðhald með að lækna eins og maður verður varfið og, og höfur einslu af erlendis frá. Riflega tvöfaltæri upphæð verður varðið í ofenbærar framkvæmdir í árenni fyrra, gangi áallanir eftir. Verðbólka mælist nú 6,7% og hefur ekki mælist minni síðan í mars 2022 fyrir tæpum tveimur árum. Í fyrstaskipti í langan tíma lækkar vísitala neysluverðsmilli mánada. Árs verðbólka mingarum heilt prósentustig og mælist nú 6,7%. Miklu máli skipta hóflegar gjaldskrára hækkanir ríkisins þessi áramótin og þá hafa janúar útsölur jákvæð áhrif. Alls óvisti er hvort þessi þróun heldur áfram. Ímis aðtriði gætu haft neikvæð áhrif á verðbólguna. Kjara viðraði standa yfir og mikil óvisa er um húsnaðismál grindvikinga. Aug þess sem veruleg hækkun á sorphyrðugjöldum Reykjavíkuborgar bætist inn í verla eða í næsta mánuði. Á sama tíma verða bóðnar út framkantir ofinbæra verkefna fyrir ríflega tvöfalt herru uppæðin í fyrra. Fyrir höfuð útbóð nema 204 miljardum króna en voru 89 miljardar í fyrra. Og ég held að við hefum aldrei séð herri tölur heldur en ég ár. Nú hefur mikið verið rætt um verðbólguna og verða reyna að berjast því að ná henni niður. Já, hvernig spilar þetta með því verkefni? Já, sko... Þessar framkvæmdir koma til að miklu leiti vegna þarfar í samfélaginu, vegna þess að samfélagið er að vaksa og aðunugreinar er að vaksa, þærra þjónusta, fiskhældið, yðnaður og, og fleira. Allt þetta kallar á meiri innviði. Það mun býta okkur í skottið ef við förum ekki í framkvæmdir. Útbóði fyrra voru langt undir áallun þess árs eða 89 miljardar af 173-ur. Mestu munar þarum virkjana framkvæmdir landsvirkjunar sem gengu ekki eftir og er þar líklega áttu kvamsvirkjun en framkvæmda leifi fyrir virkununa var feltur gildi í fyrra. Landsvirkjun áallar að þaðverkefni verði bóðið út á þessu ári. Stærstu útbóðin eiga landsvirkjun, vegagerðin og nýr landsbytali, svo landsnett og samtökk sveitarfélaga, framkvæmtasíslan Reykjavíkuborg í Savia og Rarik bóða minni útbóð. Vegagerðin allar meðal annars að bjóða út vinnu við Fossvogsbrú. Áallegað er að ráðist verði í opinbyrar framkantir fyrir 175 miljardar króna sem er 31 miljardir meira enn í fyrra. Þar trónir vegakerðin á topnum sem ætlar að verja 32 miljardum króna í viðhald og ný framkantir. Flugumfjörgstjórnar og Ísafi að komist að samkómlagi í kjaradeilu sinni í gerkvöld. Nýjir kjarasamlingar verði kynnt í félagsmunum og stemptir á að greiða atkvæðu um þá á allra næstu dugum. Flugumfjörgstjóralauðin eðu störf í desember sem hafði mikil áhrif á flugfyrðir til og frá landinu en þeir frestuðu verkvælsæðgjörðum þegar eldgóðs hóst nærði í Grindavík. Nýju samlingarnir eru til skamstíma og gilda út þetta ár en formadur félags flugumfjörgstjóra segir að ekkert verði gefið upp um launakjör fyrir en samlingarnir hafa verið kynntir félagsmönum. Veður hamlar því að Grindvíkingar komist inn í bæin á morgun. Í tilkynningu frá Almaravörnum segir að Korki Íbúar nýjefyrirtækja eigandur fái að fara til Grindavíkur á morgun eins og til stóð. Gull veðurviðurun hefur verið gefin út en spáðir vestan kvassviðri eða stormi með dimmum jæljum á nær öllu vestan og suð vestan verður landinu. Gertir áþýðir að þeir sem áttu að fá að fara inn í bæin á morgun geti farið á fymtudag ef veður leifir. Og séur við hvernig skellur þetta á á morgun. Það eru guðlega viðvörðinu sem fara í gang klukkan 11.00 í fyrramalið og að breyða fyrir þennum og síðan klukkan 12.00 að faxaflúa höfuborgarsvæðinu og, og Suðurlandinu. En þetta fer nú reyndar nokkur hrætt yfir og, og Og sjálfur kjarnin í þessum vindstrengar er, er svona takkmarkaður umfangi en það er mjög mikill vindur í honum og, og spár er svona staðsetjan á sinnöfru reyginnissinu og við söð, stöndina svona milli 12 og 3 á morgun en síðan svona kl. 6 annan kvölda þá er þetta alltaf verið að gengi niður og, og þá falla viðverðinir úr gildi. Emynd, takk fyrir það. Við fylgjum stöðutanáðunar með þessu í verðinu að eftir 16. En heitar umræður eru milli bandaríkjamanna á brettaðum hvernig eigið laga heið fullkomna te. Það er hófust þegar bandaríkskur prófessór kom með óvenda útvæðslu sem margt þauðlvant te-drikjufólki í Breitlandi tók andkvöf yfir. Í Breitlandi er te-drikja ómisandi hluti af menningunni. Varla er svo samkoma til sem ekki býður upp á te og sömur snúastjapilum te-drykju, fyrir aðeins síða eist teið, en það drekka 80% breyta te á hverjum degi og þeirra fullkomni bolli er í nokkuðu förstum skorðum. 98% þeirra breyta sem drekka te setja mjölk í teið, ekki rjóma. 30% þeirra sem drekka te bæta við smá seigrið.

Really tea, þetta skilur eftir óbræð í munni margra bretta. <laughs> yeah, <laughs> Og það er fram eftir gödunum. En til að reyna að koma í vegfyrir að siði upp úr tók bandaríska sendiráðið í bretlandi fram í yfirlýsingu að salt í þennan þjóðardrykk bretta væri ekki ofimber stefna bandaríkjana. Senderáðið myndi hins vegar halda því áfram að gera tegið á réttan hátt, í örpilgjófninum. Það kemur mæntilega í ljósa á næstunni hvort þetta mál verði að milliríkjadeilu eða sé stormur í tegbóla. En hvernig ætli þetta að bræðist? Ég myndi ekki bjóða upp á þetta heima hjá mér. Já, þá veitum við það. En framlega Íslands í Íslandsi Eurovision í mæi verður flutt á fyrra undanúslita kvöldinu. Þetta var ljóst þegar dreyið var í riðla á sjöndatímanum. Lög 15 ríkja verða flutt á fyrra undanúslita kvöldinu en 16 á setna kvöldinu. Ísraelska ríkisjórfið óskaði eftir því að flytja sittlega á setna kvöldinu því á þriðu deinum er minningar dagur í Ísraél. Eurovision fer fram í Malmö í síðjóði ár og hefst þann 7. mæi en keft verður til úsl Og hvað er allir þið að bjóða upp á í kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Já, við ætlum ekki að fjallum salt í te eins og þeir í þetta áðan heldur salt í gröytin. Við hljóðum að byrja í svon forma að starfsgrunna sambandsins er gestur kastljósi kvöld en breyðfylkingin svo nefnda á samtök atvinnulífsins eiga sinn fyrsta fund með ríkisáttasemjara á morgun. Við fjallum líka um fundum stópular samgöngur sem átt að halda í vesmanegjum í kvöld ef maður blásir nafn vegna stópular samgöngra. Fjallum svo í Abotek í Reykjanesbæsins býður upp á skad Missum ekki að því, frekar enn tegbólarum, en, en helgamarget hausgúlstróttir séum íþróttir í kvöld. Kæft var í kljúfri á Reykjavíkurleikunum í gerð kvöld og þar var baráttunum gullvælun í karlaflokki afar spennandi. Rúsneska skautakonun Kamila Valjeva hefur verið dæmt í fjör ára keppnisbann vegna livjameinsferðlis. Liður Úslands var á sama tíma svift olimpíugullinu sem það vann á vetarolimpíuleikunum í Beising fyrir tveimur árum og ríkjandi Afrikumeistarar eru leik í Afrikukefni Karlai fótbólstað sem að stendur nú sem hæst. 16-lega úslitin klárast í kvöld. Þá ætlum við að revi upp það sem var helst í frettatímanum. Föngum á Íslandi fjölgar stöðut og tæmlega helmingur þeirra hefur áður setið í fangelsi. Endurhæfingu í örgis fangelsum er mjög ábúta vantamatti sérflæðinga og fangana sjálfra. Íslenskur hjóknarfræðingur sem starfað hefur á Gaza síðustu sex vikur segist ekki hafa hitt neitt sem ekki hafi mist ættingja börn eða makka. Hún segir stöðu íbúa hörmulega. Sex hafa látist í fjórum umfyrðarslýsum þar sem af er januar. Banarslýs í umfyrðinni á einu mánuði hafa aldrei verið fleiri. Langt um fleiri börn upp að 14 ára aldri fá þunglindislið hér en í öðrum norranum ríkjum. Sérsvæðingur í heimilisleikningum tilur að slæmar vennjur leikna við livíja ávísanir get Næstu frettir verðað í sjóarpi og útarpi kl. 10 í kvöld og á efnum okkaró.is má nálgast allar nýjustu frettirnar á íslensku, ennsku og polsku. Við minnum á frettar hláarpið 7 mínútur með frettar þágrúf sem kemur á hláarpsveitur í fyrramálið. En þessu frettartíma er lokið, verðið sæl.